Sanibona ngengane zakwethu ake nginibekele phinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina ngimfaza ukuthi ungakhumala bathi ilast bona magumede mhlambe emangabe usemusha like phinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi inokushare kuyikona okukhulu kunakho konke. Bafethu ake sibone lapha insizwa esinayo kule ndima ke kwindima eka YouTube lapha ninkiza insizwa uKing Zoso lapha insizwa ke esibonele inkundleni zokuxhumana ya trenda ngempela lapha ngihambele usika unyanyavu olusha lwemoto yehlobo lakwa VW. Izinto ezinhle impela kumele singazibe kumele sishayile ihlombe kakhulu lapha nokubona ke abantu esinabe endimeni bethuthuka ngalolu hlobo lolu ke ngokusebenzisa nje ulwazi lwakho ngezindaba lapha ke kule ndima. Bafethu into ezinhle kakhulu lezi sihlale phambili ngengane zakwethu esibheke lapha udaba osengalo udouble thinta lapha insizwa Dumakahle uma phathe efika umfo kaNkosi insizwa ke hlanganisa abantu wengoma zakhe mbelathe kuyikhipha eziza lapha ke ezolandelwa ialbum yakhe uDumakahle lapha ke isihloko sithi ke izindlu zendilinga lapha ke izindlu zo round lapha ke ezimbili njalo ke bafethu ialbum kaDumakahle lapha emarondweni amabili lapha kunengoma ke ekhuluma ngamarondo amabili khalisa abantu kakhulu lapha ukuthi ke abantu mangabe bazi ukuthi kubo kunamarondo amabili sebaziba uqhamba ukuthi umuzi wakubo semarondo namabili inkulu ingoma mfethu enensizwa uDumakahle. Mhlawumbe ke ulendanga kanani ulindele album yakhe uDumakahle ake sihlala lapha na comment section ungixoxele kabanzi ukuthi wena mhlawumbe luthino lwakho ngalolu daba. Mina ngenza ukuthi ngilasiboni sengiphuma nje ngande kakhulu ke ngomlomo kodwa ngikuthembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo ngesikhathi esilandelayo kwakho nje ukusubscribe nibe nosuku lomnandi ngikhohle ungilandela Facebook Radio Inkeza Instagram _162 nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.